Ilitum kadokave ta chinihurlo, nini nithom aphrang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kilik ba election jutlo. Labangso election ain mut aron ateng pen ke do thekthedetlo, pe dolongledetlo government atumsi. Assam a governor, lapen Assam government a chief minister, Hill Area Department a minister atum amatsi, lapen dak council amatsi aron ateng pen dodedetlo. Ilitum ke Autonomous Council, ilitum ke Sixth Schedule aron, Sixth Schedule ke det aso pusi kipu ilitum Karbi Anglong aphan. Non ke itum aphan panchayat aron pensi ilitum aphan election nangpedolonglo. Itum aphan det aso kali, rong aso, rong cher, rong so pusi ilitum aphan nangputhuronglo non ke. Lasi netum lasi ke kroikre. Lasi netum pulo, governor aphanta lo pidamlo, Assam government aphanta pidamlo, council aphanta pulo, itum aphan Sixth Schedule aron ateng pensi aphrang ateng netum ko-ansi itum kangtui ma, halaso ateng pangtuiving pensi ilitum aphan election nangpedo nangji pusi kipu. Seta alanglitum la kroikredetlo, kachinine apotlo. Seta ilitum rong kadokave monit atum ilitum aphan nangrapdunlo labangso election along. Netum APHLC atum ke netum poisa ave, thang ave, gari ave, alanglitum rat atum itum aphan poisa ta nangpidunlo, gari ta nangpidunlo, han, an, sok, sang, kenangji ason an itum aphan nangpedordunlo. Lapusi rat atum aphan nelitum APHLC ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo. Lapen netum ningthe je nanglitum nelitum along nangdunthubompo, non ke chinithu ong ong ong, nangdunthu ong ong ongpo. Athema non a-election ke aphrang pen netum pulo, election aphrang pen, lapen election ahut ta pulo, labangso election ke lake ron lake. Non pini arni aron. Aphrang ahut ke itum det kacheraiji aphan, akhei kacheraiji aphan, monit atum hile pen, kaman pen, bom pensi kachedan. Non ke ilitum kachedan nangji ke vote kipi pen, vote kipi pen pusi nelitum pubomlo. Lapen kachedan ta ihi anatthu ke keche atum anlo, ihi anatthu ke inglong arat atum anlo. Non ke ilitum inglong arat atum kachinine apot hala keche atum along ta dunthudetlo, halatum along cherapdunthudetlo, lapen ajok ilitum hai un-edetlo inglong arat atum. Lasi hala Bongali Bihari atum, alanglitum ke dak longle ta cherai longle pu atumsi non ke longle ahemphu si manthulo. MAC pulote isi alongri ke ahemphu lo, alongle anta ahemphu lo, sonsi cheplangthudetlo. Lasi non ya labangso a-election ke neli pubomlo, lake BJP le kahai kali, lake Bongali pen Bihari atumsi kahai a-election ke. Lasi non kedamtang la election ahut ta ilitum Karbi akhei ba inglong arat akhei kachinine atum aphan ke endetlo, bebohardetlo alanglitum aphan. Ha keche atum kehaiji aphansi bebohardetlo. Lapen ajok alanglitum non bangphli keche atum nanghaidunlo. Dak longle ta cherai longle pu atum, do ta do longle pu atum, aron ateng pen ke arni vangring apor nanglutsi arni kechilote latum dak pen damthujui nangji pu atumsi non ke alongle si ahemphu kecheplangthu. Non ke Howraghat abang Ajit Kumar Dey, Bongali amonit haidetlo. Lapen Kopli, haladak Pawan Kumar Rai abang ha Bihar pen kevan abang haidetlo. Lapen ha Bokajan ta anut kaprek haidetlo, keche aso, lapen ke ha Deopani ta keche aso haidetlo. Seta laso akehai ke itum kachinine apotlo pusi netum chini mat, laso abang ke chini pemelo. Lapen non nelitum ilitum keklem nangji abang ke la rong kadokave atum aphanta kapachini akamsi ilitum klem nangji. Ilitum ahile kaman la vote ilitum ke-ot thek pemeji aphan, lapen BJP atum aphan, Karbi a-BJP atum aphan keche atumsi endetlo, bebohardetlo, alanglitum amethang keche atum ale kedoji aphan ilitum Karbi a-BJP atum aphan bebohardetlo, endetlo. Ante laso non ke therak thu memelo. Kehaiji aphan lo, election kehaiji aphan lo, adet ta kachejor thu, lapu-ansi jok ta chinihurlo labangso alam. Non ke laheihui alam ilitum kadokave aphan ta pachinithu nangji, lapen rat atum anta pachini, rat atum aphan anta kapachiniji aphansi ilitum klem nangji. Ilitum hile pen kali, kaman pen kali, kachechok kachetheng pen kali, lam ahok alam kethan pensi pachini nangji pulo. Non kedamtang ke ilitum semi final asonlo. Quarter final pu nelitum pu labang chokchelo. Lake semi final labang ke. Non final dopo, a-election kachedanji aron final dopo, mo MP election ahut lake ilitum BJP aphan perem vekpo. Anke ilitum inglong arat atum jokvanpo pu nelitum lake ningthe dam peme. Lasi kadokave aphanta nelitum nanglitum aphan chorolo. Kardom. আপোনালোকে সকলোৱে জানে, এই কেইদিনমান আগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইলেকশ্যন শেষ হৈছে। আমি APHLC ফালৰ পৰা যুঁজিলোঁ। কাৰ্বি আৰু অন্য ট্ৰাইবছসকলৰ মাটি আৰু জাতিটো আশ্ৰয় পাবলৈ, ৰক্ষা কৰিবলৈ কাৰণে আমি যুঁজিলোঁ। সেই যুঁজাত আমাৰ অন্য মানুহ, আমাৰ ট্ৰাইবছসকলে বহুতে আমাক সহায় কৰিলে। আমি টকা পইচা নাই, সেইকাৰণে তেওঁলোকে টকা পইচাও দিলে, যিমান পাৰে তেওঁলোকে। চাউল দিলে খাবলৈ, আৰু শাক পাচলি আমাক দিলে, গাড়ী দিলে, টকা অলপ চলপ হ'লে দিলে। আৰু আমি সেইকাৰণে ইলেকশ্যনটো কৰিব পাৰিলোঁ। আমি নিজিকিলোঁ হয়, কিন্তু আচলতে জিকিলোঁ। কাৰণ যদি এই বিজেপিসকলে যদি প্ৰক্সি ভোটিং আৰু বুথ কেপচাৰিং আৰু ৰিগিং যদি নকৰিলেহেঁতেন আৰু বেলট বক্স যদি পিলফেৰেজ নকৰিলেহেঁতেন বা নসলালেহেঁতেন, আমি সকলো কেণ্ডিডেট, 26 কেণ্ডিডেট, 26 জন কেণ্ডিডেট আমি জিকিলোহেঁতেন। কিন্তু আমি মনটো দুখ কৰা নাই। যিমান আমাৰ ছাপোৰ্টাৰ আছে, সকলোৱে ভালহে পাইছে, কাৰণ আমি এইবাৰ কংগ্ৰেছক আমি ডিফিট কৰিলোঁ। কংগ্ৰেছসকলতকৈ আমিহে বেছি পাৱাৰফুল হ'লোঁ। এতিয়া আমি ছেকেণ্ড পজিশ্যনত পালোঁ আৰু main opposition party হৈ গ'ল আমি। সেইকাৰণে আমি নিজিকা নহয়, এটা কথাটো চালে জিকিছোঁ। আৰু জিকিলোহেঁতেন যদি ফেৰ ইলেকশ্যন যদি পাতিলেহেঁতেন। ইলেকশ্যনটো এনেইতো ইলিগেল পাতিছে, পঞ্চায়ত আইনেৰেহে বনাই কৰিলে, আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল মতেহে কৰিব লাগিছিল, সেইটো নকৰিলে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল লেভেলটো ডাউন কৰি থৈ দিলে। তথাপি আমি ইলেকশ্যনটো ফাইট কৰিলোঁ, কাৰণ গণতন্ত্ৰ দেশত ইলেকশ্যন যদি নিজিকে, তেতিয়াহ'লে আমি ৰাইজৰ কাৰণে, দেশৰ কাৰণে একো কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি আপোনালোকক সকলোৱে, আপোনালোকক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰণ আপোনালোকে বহুত আমাক সহায় কৰিলে। আৰু আমি আশা কৰোঁ আপোনালোকে আমাক সহায় কৰি থাকিব, আমাক জইন কৰি থাকিব। আমি ষ্টপ কৰিব নালাগে, এতিয়া শেষ কৰিব কথা নহয়। এতিয়া আমি গাঁৱে গাঁৱে মানুহসকলক সঁচা কথাবিলাক, আমাৰ six schedule, constitution আৰু ল' কি কোৱা আছে আমাৰ কাৰণে, আমাক ৰক্ষা কৰিবলৈ, সেই কথাবিলাক আমি জনাই দিব লাগিব, চবকে শিক্ষা দিব লাগিব। আৰু সেই শিক্ষা দিয়াত সকলোৱে আমাক সহায় কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকক আকৌ সকলোকে ধন্যবাদ দি মোৰ কথাখিনি ইয়াতে সামৰিলোঁ। ধন্যবাদ। Election to the Karbi Anglong Autonomous Council, which has been concluded recently, a few days ago, we have fought hard. Though we do not have money, we do not have sufficient materials, cars, vehicles, et cetera. We do not have, but still we have been helped by, supported by many people of the hill people. So we thank the hill people for helping us. They have helped us with money, food, cars and everything. What we required most, they have helped us. They have given to us on their own. We did not threaten them. Not like the BJP. They won the election by proxy voting and booth capturing and by threatening and by removing, rigging of the ballot boxes. They have won. But this winning is not a genuine one. Actually, the real thing is that the APHLC have won the election. And you can all understand, you can all know now, in 2019, we defeated the ASDC. In 2021, we increased our vote percentage, and now, 2022, in council election, we have defeated even the mighty Congress. So there is no reason why we should not finish, why we will not be able to finish, defeat the BJP so strong now. It looks so strong, but they will not be able to remain very strong. They cannot remain strong because the people are with us and they will join us, continue to join us, we know. Because till now, some people have not joined us because we have not been able to penetrate to their villages and taught them. We could not teach them. That is the reason. We could not teach the real picture. We could not make the real picture of Karbi Anglong very clear. We could not make the position where we, the tribal people, are now. We are being submerged by non-tribal people like Bengali and Biharis, who are supposed to be not in Sixth Schedule area. They are not to be in Sixth Schedule area, but they are now capturing even the political power also. So, if we stop like this, if we do not work hard, then the whole Karbi Anglong will be finished off by them, like they have done in Tripura. And even they have done also in Barak Valley. Such thing may happen to us, and it looks like it will happen if we do not work very hard. Now I thank all the people who have helped us so much and brought us to this high position. We thought that we have been defeated and people will not like us, but we have found that people have been congratulating us. The media have been congratulating us because we have done a big job and we have fought a good fight. So we thank everyone who has helped us, and we thank you for, and then we also hope that you will continue to help us. Thank you.